Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Papa na Marjorita. Che! Ay nawaw. Che, ikon ko na mula kanya akong Marjorita. Che! Kabanay! Nita, agsapsapol kan sa iti apa. Di mo man sang kaibalikas tinagan ko? Toribio Domingo Ambrosio Jr. Ay. Di mo man ibalbalikas tinagan ajak kayat Marjorita. Agpadatalae nga. Sang kabalikas mo gayam, ti kumpleto anagan ka. Di balikas ko may ti kumpleto anagan mo. Toribio Domingo Ambrosio Jr. Nita, ulitin na palahang mo. Wino, kayat mo, tawagan kalaangan iti brosyo. Wino, ti bursyo. Tayo sumot ti shortcut, tinagan mo, saan kat atiday. Awan ka na kita ti kayat ko Marjorita. Ti kayat ko nga iawag mo kanya kit Eddie. Tapno kasla artista. Oho, agraraman ka alaklakayan. Na, Ede, tiyawag ko kin ka, tapno kasla Ede Garcia, kasta. Naalala Marjorita. Daytan ti kayat ko anagan. Ngamin, ang kaing-ingas kami kini Eddie Garcia. Pakpakawan, agraraman ka talaga! Ano ko? Ha! Api nga agsipak ka nga eh. Dayto'y pipe ka! Nita, husto na, nagsakitan tarupak asipat-sipatam. Dayta ti maal-ala tilakay nga agraraman! Ay nawaw! Ala, tatang, apa yan? Naan-ano tarupa yo? Ada ka din nakaapayo? Daya ito mata Marjorita. Ay makapasurong daya babae. Kaya't yu asawen ni Nana Marjorita, ti akin gapuanan iti dayta? Wala. Sino ba'y kumangay? Abdan tulal taon na kanyak daya babae. Ala, tatang, kas kayla asukan po sa Nana Marjorita. Tunggal agsabat kayo, agap-apa kayo. Apay, anya nga minaya ti makagapo. Iso ti akin gapuanan amin dagito mapaspasamak. Iso ti akin basol no abay akanayon ti panagaba mi. No kasjay agsabat ti dalan mi. Apay nga rut, tatang. Anya ti makagapo. Manipod adan puot ko. Agap-apa kayon ni Nana Marjorita. Ay, basta. Agsagana tayo dya bakbakitan. Tagbatak tupay, itong sumaruno, agkita kami, urog sabat kami. Ay natatang, sipat ng tupay kat diyo kabailan na sarapaan. Ang mga nuti sumaruno pa nagsabat yu kat. Maunaan na kayo man eh. Ay, saan na nako? Iti day tagundrawa noan niya timpang takaramidag. Ay na, imbagayo man day taidin kanyak, tatang. Imbaga ako na yakin kanita anak ko. Kituan, namin ano na daras, tatang. Saan na mabilang iti ramay ko. Naglaing kayo nga agipang tangam, saan yung mo't ama aramid. Oy, si kalalaki. Umasidig ka man ditoy. Saka ditay ayabam, sika babae. Naa, ta sino pa'y kumanga iti ayabak no saan asika alalaki. Sino ka kadi itayo? Siya, jay mortal akabusur mo. Abay, nalipatam ka din. Nadaya kabusor ko. Kaslawan matam mo. Anya ti kaya tasawan, ti umay mo pa nagsagsagawi sew, dito'y arubayan ti balay ko.
Sakan to agkida-kidaya kasta. Agraraman ka mo, Marjorita. Apay kumakid dayang ka. Ay, di ka naglibak, si kalalaki. Huh? Nakita ti pa ng kiday mo kanya. Ay. Sumardeng ka, Marjorita. Adday ta ka manin ako na. Agsapsapol ka manin ni Apa. Talaga mo ta kinidayan nak, sika, tiday. Nakita ti dua matak, ti pa nagkida-kiday mo kanya. Tudukak to pa'y dagita nagdadakkel amulagat pa. No. Hoy, tiday Sanak asisi karuden a babae. Dayta ti tandadam. Oh! Nasaan ka si karudan na babae? Saan ka kumaan nakikalay sa itilaklakayudan a Hawaiano? Malaksid alaklakayudan, agang kitpay, yay! Magitam, magasangan ka, gaputapod no timbagak. Ay nawaw. Basol mo nga men, tiday. Basol mo. Sikat aking basol iti amin. Saan nasak taking basol? Sika, Marjorita, sika taking basol. Sika! Sika kulakmay. Sikat aking basol! Saan nasak? Ha? Anay ko, sinipat nakmanin Marjorita. Kasanaw, kaipilit mo mo't asyak tinagbasol. Sika mo ti agdadata nagbasol. Tiday. Sa ko lang arunin nga. Hindi na. Anay! Ha? Aray ko, aglamlamos ka, Marjorita. Nagsasaronon, di pa nang sipat-sipat. Kaya't mo ba? Ibagam lang, tanayo nakpaitimang danog di tarupam. Kaya ba? Nanang, apay di ka mabaing kadagita karuba. Ha? Kanayon ti panagsubang yaw kini Tata Teddy. Anya la una ay ti pagapapaan yaw. Ay na, Danilo anak ko aya. Bye-bye anak laeng. Wan. Dakkel ti basol da at tao kanyak. Iso at tumokno sa dilangit ti guraken kwa na. Nanang, Agingga asibibiyagak, jak mapakawan ti narabid na. Nasakit na talaga tinakam ko kinkwa na nga agingga ita. Nanay, apay aguyok kan sama na nanakaw. narod sumuro manente ang ko. Ha? Nabarak amin nakibasketball itay. Sa kamin to na pa nangan iti barbecue. Amang ano, gapo iti banog. Aso na lang apkol nanang. Yaski ka kiday! Nagaduwa mabalin mo at awidan iti day di amam, ahawayanaw. Ngam day tapay ko sakit nga angkay tinatawid mo. Alalalala! Nanang. Hingkag tumar iti agas mo. Tapno sana kumaro ti panaguyak mo! Anay ko. Oh, nagsakit rupa. Ay, nabukulan sa nanay. Anay. Ay, apo tatang, di pa lang amin nagim-imbag day tablak ay mungam na nayunan manan. Ay, nawa. Nagsakit, anay ko. Nagsakit ang talaga. Kasi samot na black ay teropa ka. Apay tatang. Anya manan ayati sa anyo nagkinawatan kanina na Marjorita. Kinidayak lang, man. Nagdatagsan na kita si Patnay teropa. So kastol, puro black iron. Sabi, rapas di makanligid nga ima na. Ay no, po, nagsakit na lang. Amuyo lang aruda, nakabusbusor na kayo ni Nana Marjorita. Ngam inarami, di pa ilang tikas tatang. Tamo ka kita. Agkapya kami na. Iso kinidayak. Saan mo gayam? Tangsita talaga na Jaya Marjorita. Kaslalyon. Awan pa'y napuutak ang nagkapyaan yu kanina na Marjorita tatang. Anay ko. Kanayon ti panagapa yu. Uray basit laeng abanag. Pagap-apaan yu. Ayunay lakit din ni tatang aya.
Nakusok-kusok dagiti bado na dito'y aparador. Tinasayaat ko pinagman dagito'y. Total, jak pa imot makatuturog. Nakaturog mo't ngamin ni tatang iti sofa iti salas. Ay, anyan dagito'y. Ni. Ang damot album dito'y aparador ni tatang. Na, itakla nga makita da ito ya. Ay, nalabit, ladawan da, iti daydi nanang ti... Aguri ka. Sa bali mo ta baba, iti kadwa ni tatang dito'y ladawan. Ay, nawaw. Nag-sweet damat. Naging narako. Datatang kanda ito'y ababae. Sino nga tada ito'y ababae? Ala, san mo't ani nanang da ito'y adda iti ladawan? Arlene, Ay, ni, tatang, kunak man no nakaturog kayon. nakariigak ta na panakim mismo. Dito yung silid ko ti pagturugak. Apa nga daking ka da itang album? Wentang, apay tang, sino ti babae akadwayo dito eh? Iyag mo dita. Ha? Saan arumbang amakitam da ito yung album? Anya? Well, mapangan iti silid mo. Ingka maturugan. Di mo pakibiyangan da ito yung album, Arlene. Nih, si kaman gayam, Arlene. Wen Danilo, umayak man pumasyar dito'y balayo. Ay ka, wala. Sumrak ka, Arlene. Agyamanak Danilo. Tugo ka. Ang mga alak iti merinda ta. Kwa, saan ang Danilo? Adala umay ko kitaan dito'y balayo. Anya ti umay mo kitain dito yung balay mi, Arlene. Kwa. Ladawan ko man ni Nana Marjorita, idi balasang pay. Idi kabanbanwagan na, ti kayat kwa sawen. Da ka di ladawan na ken ka? Di tama no. Nakasabit iti dideng. Dahil iti ladawan ni Nanang iti balasang bay. Dito ni. Ala, iso. Wen, iso nga pa iso Danilo. Anya ti iso nga ibagbagam. Datatang ken nanang mo. Da na palabas da. Da relasyon da idi, Danilo. Anya? Danilo, kita day ta alakay. Sino alakay Nanang? Ni ka di itatatedi ti ibagbagayo? Way, nasino pa'y kumangay. Naglaad at tao. Saan ang mailadawan ti kinalaad na? Anya? Sika talaga Nanang. Nga pa'y nga umisim-isim ka ngay Danilo. Abay, adaya makapaisam itimbaga. Amo ko, napay kagurugura yun ni tatatedi. Nanang. Tanya ko mati amom Danilo. Ay nawaw. Adda di relasyon nyo ni Tata Tede. Saan ka tayo? Kasan daw, ti panakaamom itiday ta Danilo. Gapoy ti daan aladawan na lang. Uno tayo kunaday ti Tagalog larawang kupas. Kanya, larawang kupas sa umo di ta Danilo. Impagita kanya ni Arlene, ti daan aladawan nyo kini Tata Tede. Tagin narakop kayo ba? Anya! Wala nang. Inlibas ni Arlene nga inala tinatawan nyo ita album nga idulduli ni Tata Tede. Anya! Tatang, agpada kayon abalo ken Nana Marjorita. Mabalin nyo mat nga isubliman nanti saan natuloy a relasyon nyo iti. Ang ko, mayat nga ta ni Marjorita.
Siya nga minti at basol na anak ko. Apay tang. Anya nga min tinaaramid yu abasol. Kayan ayat ko idi ni Marjorita. Idi na si Kugak tay dinanang mo. Anya? Agbispre ni Marjorita kenday dinanang mo. Ada birthday party nga inatindaran mi idi. Ijay balay dananang mo. Nagiinom kami. Aginggang agpada kami ang nakalipat. Napasamak, ti saan na rumbang ang mapasamak. Anya? Nasikugak day dinanang mo. Kat siya ti bunga day di agundaway anak ko. Ay, nawaw. Nalaos ti sakit tinagam ni Marjorita. Idinamuan na. Isu anak asawa matan. Iti agangkit ahawayano. Kalpasan ti sumagmamano atawan ti panagdenada. Natay ti hawayano. Kat bunga met ti ayan-ayat da ni Danilo nga agangkit met laang. Anak. Tatang. No kaya't pa ni Marjorita nga isubli ti sigod nga anayat mi. Ay kat, pakaragsagak unay dahita, anak ko. No kasta nga rod tatang. Da kayo ti rumbang nga agkid daw iti pamakawan kan ni Nana Marjorita. Gapo, tada kayo tinagbasol kan kuana. Marjorita, sabong para kain ka. Sika? Pumadaw ka! Marjorita, lukatan tiri daw. Marjorita! Imayag, tapno kintaw iti pamakawan mo. Sabay kumata mapakawanak. Ornusin ta ti may papan katata. Sikaday ayatek. Isublita ko man ti saan anatuloy ang relasyon tayo di. Imad ko ti paboritom at chocolate. Agyaman naktalino katamot lang ti rito, Marjorita. Ayan tay paborito ka chocolate. Toribio Domingo Jr. Ato'y Marjorita, kukuham amin da kita. Iyag mo amin dayta. Marjorita, kaya't ka di asawa na napakawan na kon. Ay, tide. Ay, ayatin ka pailaang aging gaita, tide. Marjorita, sana ka mag-agas. Nagiruti, panagarakong bukan niya ka. Marjorita, ayatin ka matuunay. Arlen, anak ko, manipod ita. Awagamon itinanang ni Marjorita. Ay, katuwa na, tatang. Danilo, anak ko. Awagan mo iti tatang ni Tede. Ariglado, nanang. May sa tayon a pamilya. Katikat ko, awanan ti apa-apa. Tapno naragsak tayo amin. Saan ka di, Marjorita, honey? When Tede, honey. Ala, makamu kayon dito'y kusina anak ko. Mapal kami pa'y biit iti silid mikin ni nanang yo. Kaya't minti ang ginala. Oh my God, Marjorita. Tapos na ba? Honey. Ay, nawaw! Nuamom asika tinagbasol, agkid daw ka iti pamakawan. Tay kunada nga rudan, nasamsam iti ayat iti may kadwa agundawan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.